Tipraland chwng nango. Tipraland chwng naio. Tipraland chwng nango. Tipraland chwng naio. Tipraland chwng nango. Tipraland chwng naio. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chini hano se chwng sanani, swbano kirinani, swbano lachinani. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Tanglainai, tanglainai, yakni baksa khe joto tanglainai. Salainai, salainai, khorang baksa khe chini hano salainai. Nangkha hwnkhe thwi rwnai, chini imangno mwthang swi. Tini phai sok phaikha, okli 18 tarik ni simi chwng Delhi phaimani Tripusuni Express train bai chwng phaio. Phainai chwng khub kosto mosto khe chaya nungya kheno tini tabukno chwng Delhi, New Delhi o phai sok phaio. Chwng tei sarsa khe chwng ubo thangnai, ayang chini Birla Mondir chwng tongmani jaga chwng thanglainai, tabuk chwng joto ready wng tongo. Hwnkhe chini 21, 22 chini 2 din chwng gap wngnai, 23 tarikh o chwng Sixth Schedule Day, chwng Separate State Demand Day no twi chwng observation khainai Delhi ni Jantar Mantar o. Chwng 200 jon ni upor chwng phai sok phaijak tabuk Delhi o. Tei bo phainai khana baksa phaino flight bai, tei 22 tarikh rogo baksa flight bai phai sok phaibainai. Chwng kahamno chwng oroni o observation khainai, chwng movement khainai, chwng omoni bisingo chwng chini demand, separate state demand, alada rajyo, omono twibo chwng memorandum chwng submit khainai Pradhan Mantri tei Swarashtra Mantri tei bo chini Rashtrapati, boni thani bo chwng memorandum submit khainai hinwi chwng tini Delhi phai sok phaijak. Hambai. Belai no hambai, chwng tabuk New Delhi ni railway station o, 18 tarikh o chini prai 200 katotwi delegates rok 23 tarikh ni program ba Delhi o Jantar Mantar o je program o manjaknai phaijak rok, borok tini sok phai baikha. Borok jotono lenglaijak, borok jotono mayok philaijak, jotono saimano chwng train o je sophor khe phaimani lenglaijak. Chwng tabuk o jaga gari naisinglai tonglaio. Chini main program 23 tarikh o, 23 tarikh ni Jantar Mantar o chini already jaga rok fix khaijak. Hinkhe ang as a AGS hisabe chwng swkangno preparation ni bagwi sok paijak. Ang sak baithang tei chini working president Prem Kumar Reang chwng swkangno sok paijak. Chwng bokno ro lamsokka tei tabuk chwng Birla Mondir o thanglainai. Birla Mondir mane Lakshmi Narayan Mondir o chini tongnani accommodation ni bagwi thik khaijak. Hinkhe o jaga o no chwng chini bwskangni chobani bagwi teibo kok chaplainai. Te 23 tarikh o Jantar Mantar o jotono no, sudu Tripura ni phainai ya, chini oro New Delhi o jara chini kungthai bara rok, chini Tipraland ba separate state no hamjaknai rok no chini movement o phai join khai phaina bagwi kobongmung narugo. Hambai. 23 tarikh koita ni simi koita jora wngnai norokni movement? Chini movement 10 ta ni simi 4 ta jora chwng police no already janok rijak. Hinkhe aptwi kheno borok bo chwngno sahorwi rikha je norok je chwngno koimung bwlai rimani abo chwng mankha tei norokni abo chwng yachagwi naharkha. Sobaikha, bwswk jora sobaikha. Ang belai no hambai chini party IPFT joto Tiprasa tabuk Tipra dophano phiyoknani bagwi separate state andolon khainai rok agami 23 tarik August o ei Delhi ni Jantar Mantar o andolon khainani bagwi prai 200 jon ni ektu besi train bai phaijak. Aborok tabuk phai sopaikha, ang borokno belai belai no hambai. Ang party IPFT ni BJP IPFT sorkar ni khoroksa jut sorkar ni minister fishery ni ani 18 tarik o kaisa sorkari program tongo hwnwi ang advance khaima phaikha. Ani dol rok no ang chegwi malai liya, kintu chegwi maya phano tini o jaga o phaiya ang ani dol rok bai jotono ani GS phaikha, ani vice president phaikha, tei ani joto kormi somorthok rok phaiwi agami 23 tarik statehood demand day no ei Jantar Mantar o paloknani bagwi joto phai sokpai paimano ang belai belai no hambai, abo ang borokno paiphlaiya hambai, ebong chwng Tiprasa rok tai yoknani lama kwrwi party IPFT ni bisingtwi no chwng Tiprasa phiyokjaknai, aboni bagwi ang joto Tiprasa tabuk Delhi o sopaijak ebong tai nijini ha o tongjak, jandani nogo tongjak, jotono ani koimung tongnai, joto chubadi, joto nini jan jani khatimani Ishwarno surokdi, ei Tiprasa yoknani bagwi chwng tamo khaina nang, onek bosor andolon khaikha, tei bwswk jora tei khaina nangno abo saimaliya, kintu tini ei 23 tarik August agami chini Tiprasa thangnani bagwi chwng statehood demand day no teisa Delhi ni Jantar Mantar o movement khainani bagwi chwng jotono ready khlaijakha, ebong miya bo onek minister tinister bai chwng malaijak, ebong chini program ang boito khaio abo success wngnai, ebong chwng din salsa Tiprasa phiyokjaknai party IPFT ni bisingtwi no. Amo ang jotono hambai rwo, ebong ani media joto tongnai Tiprasa ni media ebong aro joto Delhi ni media rok bai ang kok salaijak, borok khna bo attend khainai. Hingke chini Tripura ni joto chini Kokborok channel je tongnai ebong wanjwi channel pho tongthung, Tripura ni joto news je tongnai aborok no ang jotono koijak. Abo borok joto phaibaidi chini o program no flash khaidi, chini o program no hawa awai khaidi, ebo hawai khaina wngthung, abono ani koimung. Chwng rang puisa kwrwi, chwng nijeni wak phawi, tau phawi, nijeni rujini buini thani gosi laiwi phaiwi se chini Tiprasa ni bagwi andolon chwng khaina phaio. Tiprasa ha o Tripura ha o 12.5 lokho tongo chini chwng Tipraland ni andolon khaina bagwi prai 196 jon ticket khaikha, tabuk o jaga o flight bai khainai ba o bai o joto miliwi no prai 250 jon tongano. 250 jon bai Tiprasa ni movement chwng khaina phaio, kintu chwng joto 12.5 lokho Tiprasa ni bagwi se chwng andolon khaio. Aro chwng kebono bo hamya sana naiya, kebono chwng sil sana naiya, chwng chini movement chwng khai thangnai, chini andolon chwng khai thangnai, ebong thwiya sak chwng tini khakla buwi kha goli riwi kok sawi, tai buini loge tai thangya, chini samungno chwng khai thangnai, jotono hambai. Sir, oro kaisa koimung kok wngkha khe norokni 23 ni je 23 August ni demand day ni dino Delhi to Jantar Mantar o borok phaikha. Omono tei Tripura o bo da wngna omtwi hai? Hao, Tripura o bo chwng jotono chini party songothon je tongo, sara division level tongo, nini anchol level tongo, tei state level tongo, chwng jotono chikon kotor Delhi ni movement ni loge ono joto jaga ono ei 23 tarik August no sok kuplung khai tisanani bagwi jotono thani chwng koimung narogo, obo obosoi asa khaio obo wngano. 23 August ni dino je memorandum yapharjaknai abo ki appointment rok ready da? Abo chwng process on process. Abo choli tongo. Hambai sir. Nangnwi kuphur kwchak hwnyawi, bukung bara joto thansa wnglainwi. Tamo Hindu, tamo Christian, Tipraland ni chobao yapri selainwi. Bisi kwdwkma hachwkjakmani, bisi kwdwkma hachwkjakmani. Tabukbo serjagwi tongkho, tabukbo serjagwi tongkho. Bisi kwdwkma satungjakmani, tabukbo satungjak tongkho, tabukbo satungjak tongkho. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwng jotono thansa, chwng. Chini sanmani kaisa, chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chini hano se chwng sanani, swbano kirinani, swbano lachinani. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa, chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Nuhurliya bwskango mungsa, Tipraland simino imang kaisa. Mwthang wngnai omo salsa, hwnkhe chwng phan thansa. Rangchakni ha, thinangni ha. Manya sato chongliya wngkha. Kubun dophano kiri koro khe, kubun dophano kiri koro khe, tei bwswk tonglai sina, tei bwswk tonglai sina. Tangtwi hingkhe tei kiri koro khe, tongwi mano chakri, tongwi mano chakri. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa, chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chini hano se chwng sanani, swbano kirinani, swbano lachinani. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa, chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chwng nango Tipraland, chwng naio Tipraland, chwng nango Tipraland, chwng naio Tipraland, chwng nango Tipraland, chwng naio. Bolong le tok ma kosa suru, o besko naina mayo. O dophani kokno muitu man khalai, o kaiya yang twi maya, o dophani kok. O hasale solong ma sota lachi, hake twi twi lachi, o dophani kok. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa, chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chini hano se chwng sanani, swbano kirinani, swbano lachinani. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa, chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Thanglainai, thanglainai, yapri baksa khe joto thanglainai. Sanlainai, sanlainai, khorang baksa khe chini hano sanlainai. Nangkha hwnkhe thwi rwnai, chini imangno mwthang swnamnai. Kuphur kwchak hwnyawi, bukung bara joto thansa wnglainai. Tamo Hindu, tamo Christian, Tipraland ni chobao yapri selainai. Bisi kwdwkma aswkjakmani, bisi kwdwkma aswkjakmani. Tabukbo sekjagwi tongkho, tabukbo sekjagwi tongkho. Bisi kwdwkma satokjakmani, tabukbo satokjak tongkho, tabukbo satokjak tongkho. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwng jotono thansa, chini sanmani kaisa, chwng jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chini hano se chwng sanani, swbano kirinani, swbano lachinani. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwng jotono thansa, chini sanmani kaisa, chwng jotono thansa, chini sanmani kaisa. Nuhurliya bwskango mungsa, Tipraland simino imang kaisa, mukthang wngnai omo salsa, wngkhe chwng phan thansa. Rangchakni ha, thinangni ha, manya sako chomliya o bwkha. Kubun dophano kiri koro khe, kubun dophano kiri koro khe, tei bwswk tonglai sinai, tei bwswk tonglai sinai. Tangte tangte tei kiri koro khe, tongbai mona jakuri, tongbai mona jakuri. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwng jotono thansa, chini sanmani kaisa, chwng jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chini hano se chwng sanani, swbano kirinani, swbano lachinani. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwng jotono thansa, chini sanmani kaisa, chwng jotono thansa, chini sanmani kaisa. Tipraland, chwng nango. Tipraland, chwng naio. Tipraland, chwng nango. Tipraland, chwng naio. Tipraland, chwng nango. Tipraland, chwng naio. Tipraland, chwng nango. Belai khe hambai, chwng pai thangnai 18 tarikh ni simi Tripura Sundari Express Agartala to New Delhi rwana rwmani, separate state Tipraland no twi yagwi chwng tini khamprwngno 20 tarikh 1:45 bajimani jorao New Delhi platform o phai sokphaikha, prai 200 jona chwng khamprwngno phai sokphaikha, ebong chwng oroni hoite Birla Mondir o chwng thangnai, ebong 23 tarikh, agami 23 tarikh o chwng ah jagao phungni 10ta ni simi sarikni 5ta jora chwng ah dino salsa. Tiprasani gono obosthan khlainai, ADC area no tei pithok rajyo dabi o chwng a dino aro samil wngnai. Ebong tei kaisa hwnkhe taklaini je 23 August, 23rd August abo belai important, abo belai guruttopurno, abo wngkha je 1984 o 49 Amendment Act khlaiyagwi je Tripura o Sixth Schedule khlai rwmani, a Sixth Schedule khlaimani je Sixth Schedule area no invest khlaiyagwi no chwng statehood sanai tongo, abono kitingwi rw tini chwng oro joto lukurok phai sokpaijak, nwng kaham kaham sokpaikha, jotono no hambai. Dophani sir, norokni je 23 tarikni je dona je tongo Jantar Mantar je samani, oro bo phatarni ba kunu kubuni jagani borok rok da norokni loge samil bo da wng to tongnai na tongya? Agami 23 tarik, bwskang 23 tarik o Jantar Mantar o je dhorna, a jaga o tongnai, chini National Federation for New State Committee ni adong rok tongnai, aroni bisingo chwng, chini bisingo aro Telangana ni, je Telangana ni tongnai, tarpore nini Gorkhaland ni tongnai, tarpore Bodoland ni tongnai, omo hai khe kwbangma jagani separate state sanwi tongnai ni leader rok aro sokpainai, tei chini party ni bisingo kwbangma leader rok sokpainai.